Menawi titiang majeng ring semeton sami, mangda tertib malinggih. Santukan Sang Arjuna jagi pacang medal. Mumpung di Sang Arjuna, Mak Déwa Tamus ya, Sang Arjuna. Lain banget ini. Wéh! Ini polos aja dari pergi nih. Mereka, penabuh duweg-duweg nih. Ih, penabuh pula duweg-duweg nih, Cén. Ngigel dék naé. Cingguin cang. Oh. Lesu cang. Bah. Kéto sih maksudné. Né, sari karpet sih masandal. Tawang sih karpet tadi aliran musik nih. Aja dong. Terus. Ampura, Pak. Nggih. Tiang trauma. Adi trauma? Di samping cang ngigel ges puan sik ci, ya. Nggih, maksud sih, maksud sih, nggih. Dan lupa sih banyak pun karpet, nah, ya. Lot cang dalam. Ges puan cang ayah telung aran cuma ci di Pejaten. Nggih. Ayah cang ngomong apa sandal apa ya, Nas? Apa? Apa ya, Nas? Kok gitu? Di mulih né lék-lék sandal Swallow, apa cang mulih? Bén alut ngatut bén bedik. Ci belum kenapa sandal Swallow, lék-lék Swallow sih. Bén kalut ke di parkiran pegat. Sandalé. Sandalé begitu dini cang ngecang sandal sén di toko supaya sén. Begitu? Ah, banyak ngelok sandal cang. Tapi terus sandalnya hilang tuh. Kalau cang lebih. Eh, jang sandal ci jang. Jang. Oh. Ci jang. Duri jang. Nah. Lah, akhir. Oh, oke, deh. Banyak-banyak itu bertaruh sampun di sini aja. Eh, oke. Sandal ci adi nu. Ih, apa nih, Jason? Jang sandal ci, eh. Buat cang, cang, cang di jauh yo. Buka. Dibuka. Sandal cang buat di duri. Sing eta banget tinggi. Engkén, uluk. Sandal ci jang. Buat jang, cang, sing apa cangé? Kuli apa? Kuli apa? Oh. Kuli di jauh. Mama, Bang. Jelas nah, tuh hilang, Bin. Dini nak ngayah, ngayah aja. Bungut, ye. Sekel cang ayah dini. Ye. Ngayah cang mising dari hitung sesari. Ini jelas. Ci dadi pragina, cang pragina. Bener. Pragina, pragina. Pragina artiné? Bang Ida ada ngaturang ayah. Di jadi ada sesuatu apa pertiwi mau cing ngaturang ayah. Bener, astungkara dini lampah karya sedang-sedang idon. Oh. Ringi tiang ngayah tang ngitung sesari. Hebat, tepuk tangan, Bang Ida. Ci ngayah mai, tidak akan pernah tiang ngayah membicarakan tentang sesari. Membicarakan tidak? Adi sih? Sing tang ngitung sesari. Adi sih? Bang, panitia ngitung raga ngigel, kan? Masa raga ngigel, raga ngitung sesari? Bah. Ci padu adané, Jo. Adi padu. Cén tujuh, ci. Cén tujuh, cang. Ah, coba, coba, ci, tangané. Bungut, ci. Oyong, ci, mara cang. Oh, mangkin bapak pecalang né. Iya. Ingat cang muni. Iya. Mara kali ini. Iya. Mara kali ini. Iya. Swastiastu, Pak. Rezeki, saudara. Ini rezeki parkir. Rika delod-delod wénten mengarahkan deh, Bos. Ah. Bos kenyal ya pecalangé. Iya. Ada kang menang kauh tuh. Ah. Ah, riki, Pak. Nggih. Menang kauh, cang. Boleh. Bos kelangan, cang, menjadi, cang, mana tuh ya. Wah, menang kauh, seret, plung. Plung mobil, cang. Cio. Mekipak, cang, ternyata bapak pecalang hilang. Ci belum, ci masih. Nggih. Bapak itu kan mengarahkan mobil ci menang kauh. Kauh. Ci dengin apa cang ci naik? Ye, tuh mengarahkan ke jalan Suarga Resort. Nah, kauh cang orang ini lempu mobil, ci bo kalian ci cang mai. Nggih. Ci bo. Ci ya biasa aja malah belas ci. Tanggal berapa ci kayaknya? Kayaknya, hei. Oh. Tanggal 12. 12, lék-lék tanggal 14 baru besuk. Eh, kunci jamaah ki, ani aja, boleh. Awak, awak nonton. Wah, nonton kok ide ke Pejaten. Kalau ada dekat, ada yang cari jual. Ah. Ikan cing awak suruh cari lah. Iya, iya, konyak di mana kan? Takut. Eh, eh, oke. Yuk, yuk, yuk. Silakan. Udah, bayar ya. Numbak, no. Benar, mani numbak, Cak. Oke, coba, oke. Dengki najan-najan nih. Iya. Caprok barong lagi. Iya, ada. Barong itu tawang ki. Iya. Ané di balé né. Iya. Bo pengeng itu. Adi pengeng? Oh, bulan nyerénéng. Oh, bulan nyerénéng, bulan nganu ci. Ngigel. Oh, ngigel. Nah, ngigel. Éh, tuh, Ramadan, kalau cie pang kremasi gimana? Oyong nak kremasi, kremasi. Ih, cék ngigel ada penabuh. Oh, penabuh. Sik. Pang sik ci kalahan aja ibu ané iki cara Doraemon busan. Ini ibu-ibu, hah? Kling, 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 kling. Di nepuin jit terus ngomong. Ini dong. Sana kok. Ini dong. Tuh, makan ibu 3M. 3M, é? Mental, mentul, pilek. Saru ibu tuh. Takkan aja. Takkan aja. Itu aget ibu tuh ngena aja celetungan aja, é. Ben omongan. Eh, mau tinggal. Tunang cicil Supra. Apa Supra, é? Susu pandan rata. Tuh kan orang menurut cie. Ah, nah. Yén ci ngelon nadanya kan sih. Iya. Pasti sih. Eh, cang tunang ci uji pink, cang. Oh, mana? Nama uji pink? Apa? Jijik tapi pengen. Jijik tapi pengen. Oh, iya, kan? Oh, iya. Terus Prabu. Oh, iya, Prabu. Oh, itu semangat penabuh, é? Semangat bekas satu tahun yang lalu ada di sini, Om, itu masih tabuh. Iya. Ada bidang, koneng lah, sekarang jadi sebelum ini. Menyala, wi. Boleh nak menyala. Yén suba kéné, penabuh duéné bang pantun. Apa pantunnya? Ketengahan beli bubuh. Ketengahan beli bubuh. Beri tepuk tangan buat penabuh. Penontonnya salah kami, Bang, masih. Ayo, nah. Pantun. Apa? Meli biu peken Mengwi. Begitu? Rahayu sinareng sami. Cang, bisa, gitu. Eh, bungut trampolin. Kudu kuat, malah plastik. Wéh, ate nih, tisu. Tuh, sawah. Eh, semangat. Eh, Pal, ci ngawag-ngawag, ci penyanggra luar biasa. Iya, mau kawan, ya. Penyanggra luar biasa, busan. Barangkali ini sanggra aja semeton ini. Ada PKK rauh, ada PKK rauh. Swastiastu, Jero Pergina. Ya. Pang ten iwang, gitu ya. Kopi napi wédang, gitu ya. Kok, nen, cek, Oh, nggih, nggih. Om Swastiastu. Oke, Pak Yan. Oke, Pak Yan. Santai, Pak Yan. Asal Pak Yan, makanya tinggal ya. Boh. Boh, hei. Tuh, Boh. Nunas kopi napi wédang, gitu ya. Oke, oke, oke. Tuh, Boh. Nunas kopi napi wédang. Oke, oke. Ih, wédang. Yo, gitu bener. Nggih, wédang lagi, Cak. Wédang lagi, Cak. Ada. Kawan, Ci, kopi jak wédang nak melén. Di melén nih. Di melén. Di melén. Én wédang tuh. Di wédang nggih. Misi gelas. Misi gelas. Misi serbuk. Misi serbuk. Misi gula. Misi gula. Misi yéh. Misi yéh. Tuh, mulai wédang. Di kopi. Di kopi, ya. Nggih. Di punyané. Kepunyaan kopi apa ya? Oh, asik gitu. Nah, cara jani penonton boleh sih. Ah. Penonton dibagi tiga. Dibagi tiga. Ada né madan kelas ekonomi. Kelas ekonomi itu kayak gimana? Ada madan kelas eksekutif. Kelas eksekutif. Ada kelas bisnis. Eh, tidak mawakan iki ada watangan yang mana tak pesan. Wéh, kondén cang. Kondén ci. Nah, nah. Awas ci, sing lagi ngekak. Kondén, kondén ci, kondén. Apa? Kondén. Yang kondén. Ci mara, sing ci néné kondén, ci ngelah-ngelah né. Inget kan pesu. Inget pesu tanggal 15. Kondén ci. Lima jam udah nih. Yé, ci lambat, ci teka, ci lambat, ci teka. Kadang-kadang nyén cang lambat pesu. Nyala, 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 penelitian ini. Kadang-kadang nyén, ci, saya SMS. Siap. Eh, SMS. Pecah. Ah. SMS. Tuh, bos, ci, saya SMS. Apa SMS cang? Eh, kene, kene, kene. Kene, kene. Eh, beli jambal. Ingetang uling tanggal 13 ngigel di Wana Es, kéto kan uling ngigel. Aku Wana Es, kami Wana Salon itu. Eh, bocor Wana Salon, cang ala umah, eh. Yang Wana Es, ada Wana Salon. Kéto, maksud. Pantes jelek sebab cang mara jani, yang mara jujur. Ternyata ya kono satu. Nah, di remo yang ngaran bungut ini dua kilo tane. Gitu. Kan boleh jang. Ini orang-orang bungut, apa jadi yang bungut mati. Aja dia kan? Aja dia apa? Aja kamu. Nyén. Aja Ita kamu. Aja Ita. Aja Ita kau ini lu macam gitu mana aja Ita tuh. Apa dah bungut di rumah dia? Aja Ita ini maksud sini. Aja Ita kau ya kamu. Wah, aja Ita cang, usah takut ini aja ikut cang. Itu ya tuh, karena bukan kenalan kan di belakang. Bukan kenalan? Iya, ada cing lain, cing kenalan kan ibu bukan. Ibunya? Bu Eri. Bu Eri? Eh, Eri. Ini Bu Eri. Eh, Bu Eri. Tahu, tahu, ini Ibing bukan. Oh, jangan. Ibing kalau udah lupin, kalau akun kena benten itu. Oh, punya aturan aja, perwadan kan gitu. Gitu. Nah, memang dulunya aturan aja. Benar. Tapi masalahnya, anak itu bos ngedil tuh. Oke. Eh, jangan lewat batas kamu ya. Maksudnya? Main, main, main. Cerita lu ya, cerita lu. Iya, kalau lama gong. Ceritanya nih, iya, amat ulung, namanya ulung. Lu soleh, Ci. Ci, Ci, oke. Udah kita ketemu lo, kita lo di lain kok. Iya, kasih manyiam nih lu. Jangan berpikir ngajak bapak, ngajak anak dua nih. Iya. Malah kepen sangat. Nice. Eh, coba, Ben. Dari hidupin, Bu. Baik, Bapak Jun. Enggak. Kita diceritain kawan. Sing gitu kan. Ada nak lulu. Ada cewek-cewek. Cika ngerayu. Bé, apa? Cing orang cewek. Ah. Cang inget tak kak cang? Kak, ya? Cang inget tak kak cang? Inget. Pada orang cewek-cewek, ijo nih cang atur ayam. Nyel, ijo, ngayah kak, enggal yang ibu jodoh, ketat pesan. Bawa tutup pisan, cang paling malih. Eh, itu apa lagi nih? Oh, iki paling malih bodoh ya. Weh, lele. Sing jodoh, eh, jodoh. Oh. Jodoh. Oh, iya, iya, iya. Oh, kemarin jodoh, jodoh. Ati basa Jawa ya, nyanyian pengincang stres, stres ini. Eh, tapi, Ben, apa? Sekarang, Cang, kedap cak, Cang. Ada kedap, Cang. Cang, takon, eh. Iya. Ya. Ijo kaya mani, ngono. Sami, Kak. Engken. Udah umur jadi ingat, nah, eh. Oh. Lo masuk, Kak. Oh, iya. Enggal, nah, nganten, gitu aja. Pekedap pesan, Cang, eh. Ah. Banding, Cang, eh. Iya. Men kau, kudu umur kae 80. Hah? Kak benar ngaben, gitu aja. Oh. Gila, ih. Cing itu durhaka, Cing, eh. Ini malu. Engken. Ladong, Cang, saut. Engken. Main lu, Nyel. Sing tadi gitu. Oh? Durhaka, ci ajak tua. Hah? Nak kak ci nak luung matakon kita udah cai. Maksudnya? Nak dadong ajak kak bo dot lah cucu. Oh. Ah, no. Baik, cak, so, bon. Ah, baik, bon. Banget, iya. Oh, ci belum ngerti, ya? Langsung pas kocang dong. Cucu putih apa cucu coklat? Eh, jago, jago, ci ini. Oke, ngomong becik, sekolah liu beli ini. Ini bener kan ada cucu? Sing, sing cucu. Eh, Itu ada. Ada susu. Mepén susu bungut ci. Susu sing, cucu. Cucu. Nah, cenik, yén ci pang dot ci kal ngelah anak cerik, inggih, pang sing berat kurenan ci, oh, ibu ané ngipin ci juang, oh. Pang ci tinggal memasrahkan diri ngoyong kan kéné. Iya, kéto-kéto pun dibocah ibu to. Ketika makan dibayar coba dia. Ampura nggih, semeton sareng sami, mangda uning semeton mriki sareng sami. Tipe saking wénten kilangan kurenan. Tunangan. Ci betul. Ayo. Celuk terang ngeprek kurang itu. Nah, celuk cang ya aja ibu to. Salut cang baju kuning. Baju kuning. Kuning, baju kuning. Sing mesti kéné cang sakit. Nah. Bang. Oh, iya, Bang. Au. Ayo, dong. Pét pradé sing tepuk cang kurang cang, mulai cang yang aku ijai kurang cang. Betul sih kayak. Wah, nyumah cang ci, nyumah cang ci, lantasan nganggo baju kuning, kamar kuning, ada lantasan kurang ci. Yén jumah di situ, itu. Iya. Yén kuning aja. Di mana? Yén kuning itu. Ngene. Ngene. Kuning. Awak, eh. Ada yang di sini, Pak. Tipe cai. Oh, iya. Terus tipe cai astungkara cang sing ngelempang cara di Klungkung. Ada yang. Ya, rayu cai kurang engké kenapa sih gitu ya? Ada cincin, nih. Oh, ada. Ini berarti punya sini. Pasti bisa ngeliat tuh. Tadi sampai punya gedang ini, loh. Wéh, yang tadi keto tuh namanya Sinda. Oh, Sinda. Tawang aja, ya. Ini nama? Ini adalah Sinda. Oh, tawang aja, ini Sindanya. Sindawang. Itu madan putu. Tuh, eh. Putu. Putu rusuk tawang. Nomor berapa? Apa, apa? Hai. Say hi. Yang depan. Ya. Hai. Siapa rumahnya? Di mana namanya? Kita yang bungut ci, wah. Ini. Hai. Hai. Siapa namanya? Siapa namanya? Di mana rumahnya? Di mana rumahnya? Saut, ayo, ada yang Berapa nomor WA-nya? Adi semua lah. WA. Adi semua lah. WA. Oh, ada, ada, Kak. Ada, ada, ada. Ada, ada. Ada, ada, ada. Hai, siapa namanya? Sing kéto maksudné. Sing ngulin posisi ci ngomong tadi, kan. Hai, siapa namanya? Di mana rumahnya? Oh, monto. Hai, siapa namanya? Di mana rumahnya? Monto, kan? Ada. Hai, hai. Di mana rumahnya? Siapa namanya? Monto, ini keterangan, dong. Siapa rumahnya? Siapa namanya? Siapa? Oh, Rosita kan? Hah? Rosita. Rosita. Ini bedik, ini. Rosita yang baju kuning nih. Siapa baju kuning? Putih. Baju kuning. Wah. Mir, boleh. Oke. Baru tawang kan. Oke. Ternyata cinta itu buta. Nah, coba dia tinggal ayo. Coba tinggal ayo. Hai, Rosita. Ayo, ayo, mana tuh? Itu. Adi ya, nya. Adi ya, nya. Hai, hai, hai. Masa teka pada alih. Teka pada alih. Main, main, main. Oh, cara. Masa tak boleh cuma saut? Sing, Abid, di samping. Tapi di samping nih, lah, biar yang sing mau kenalan. Iya. Tapi mau minta, melok ngomong Jupiter banyak. Jupiter. Lewat di Jupiter. Apa dong? Jumpa pertama indah terasa. Jupiter hari ini. Jupiter. Ada, ada. Hai. Pepetekan. Oh, oh. Dipakai orang Bali yang kok bisa pepetekan. Pepetekan? Tiga dong. Ya, dua, tiga, empat, lima, enam. Pepetekan. Dua, tiga, empat, lima, enam. Ya. Tiga dong. Ini modelnya. So, pepetekan bagi main. Oke, ya. Ayo, hebat. Dua, dua, dua. Wani adi suba bajang. Dua, dua, dua. Belum iban belingan dosa. Oh. Tepatin kena adi. Lima, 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 lima. Bubul mambeli. Enam, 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 enam. Yang beli ngomong. Tujuh. Ingat anti tutur beli. Putus, putus. Balik keputusan ngajak adi. Nomor 10. Lila kurenan. Nomor dasar, nomor dasar. Dasar malila bukan perganaan lagi. Sing kata yang ayo tuh sekarang-sekarang hai. Para penonton. Ada ané negak. Ais. Ada ané mati muka. Ada masih ané maju. Oh, nah. Para truna truni. Para truna truni. Sedek penganyum. Ada ané di belakang. Isi-isi. Apa, apa, apa? Ngadek mati. Man. Aé, ada né ka bucu. Ada ané ka bucu. Ibu-ibu negak ditu. Begitu? Sambilané ya ditu. Ada. Penontoné sami. Sami. Né jegég mapunda jegég. Né bagus mapunda bagus. Ané jelék nyebar. Adi, adi nyebar né jelék? Iya. Nyebar kan nu jelék-jelék apa baé mapunda. Tidak jelék saya dikasih, ya. Iya, iya, ngidol dini di orang tadi, yang orang-orang aja nih. Sini ada surat. Apa jelék? Apa jelék? Iya, iraga idup di Bali, idup di gumi sing uli di jelék malu. Sing idang raga nepukin luung, patuh kén raga ngelah kasugihan, yén sing racun raga nepukin, sing idang raga nepukin sugih karo jauh dini. Oke, dong. Oh, kita lihat, lihat apa lalu? Apa? Sing mulai pipis, pipis nomor 2, dong. Oh, iya? Oh. Dasar ya nyambut ini sedang lihat. Itu lihat apa? Apa? Lihat persatuan semeton di dalam ini memang betul-betul pelestarian seni adat dan budaya untuk mewarisi tradisi leluhur yang sudah dikenal. Terus jani ya, kalau gedé kéné, waduh, hah? Ulian ipil, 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 ipil. Apa ipil? Ipil. Ipil, eh? I, ingkupan. Oh. P, pikayuné. Begitu? Hitung aja pekerjaan. Oke. L si duli, L, laksanang, sesuatu jadi. Nah, makanya kata saya aku dini, di jagat Kediri Raja. Nah, bukan kurang apa? Ini yang ngomong-ngomong. Yén biasané, yén suba kéto, calonarang pasti celuluk kal pesu. Artinya kan ada. Iya. Wah, sebuah pantun untuk masyarakat yang sedang mengadakan yadnya yang sangat besar ini. Iya. Wonosari. Wonosari. Jadi tinggal orang cakep. Oh, jadi ya. Cakep. Cakep semangka buah mengkudu. Cakep. Strawberry, strawberry di Pekan Melayu. Marilah kita tetap bersatu. Wonosari, Wonosari, hidupnya akan semakin maju. Kulon kéto. Kulon kéto. Usan di dingeh lantas paling raga dinya. Dini di jagat Kediri. Usan kan di orang tengah. Oh, wih. Di orang tengah. Benar. Usan di ada ngomong liak, dalam di liak. Liak. Di orang liak. Apa liak itu? Ya, di orang liak. Nama? Apa liak, eh? Pokoknya bisa liak. Adi kéto. Iya, contohnya, ibi cang tinggal seyon. Hah? Petugas sandal cang. Beda? Liak, ini cuma sandal. Ci sing nawang cang apa liak? Liak. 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 Liak itu adalah merupakan sesuatu yang sangat menyenyahkan. Maksudnya? Liak. Ih, liak. Liak. Ah, li. Li-nya apa? Mémé apa? Mémé apa? Ah, bapa apa? Oh. Yén suba liak to kemudi lén adéné. Nggih. Oh, yes. Oh, dari kéto liak sejatinya terdiri dari empat huruf. Oh, empat huruf? L. L pertama. I. I. A. A. K. K. L yang pertama. L pertama. Lekad utawi menemani raga ada di mercapada, arep melajahin aring ada dan arep. I yang kedua. I kedua. Ingat utawi éling-éling kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kepada sesuunan sing mriki mriki, marangga anu melajahin nyumadan. A yang ketiga. A ketiga. Agama. Agama. Agama pinaka bandang, agama pinaka sesuluh, sesuluh pinaka idup, mangkana yang nemu ané madan ka yang terakhir. Ka terakhir apa? Karahayuan, keharmonisan, adat umat beragama. Yén sing ngidang iraga mewujudkan kata-kata liak to. Nggih. Tambahin kata-kata sing. Apa, ya? Apa? Oh, jani. Oh. Oyong awak. Eh, cara sisia to. Ada yang cak sesuunan sama tu. Oké. Ada yang cak lima masalah kita benar. Ayo, ini, ini, jadi kéné carané. Oké. Paksi dalam kasih. Hah? Lan jani, jani, dap, dap, bawang. Dini iraga, iraga di jagat Kediri. Kediri. Ci dingeh orta. Apa? Lah, suba pepatih, pepatih ané ada di jagat Kediri. Onyang di hafal. Onyang suba kaso. Ané ngaturang menyen. Sing ada mula watak, perencang, ekan, ekan, walu, sing dadi masih melihani walu. Oh, iya. Sing iraga di bumi di Kediri ada, Bre. Ané di bumi Kediri ya, ini. Ah, yén mula sing luwung, yén raga ngelah ané madan keturunan liak. Liak keliru ada, ada liak keturunan, ada liak ban penugrahan, ada liak ban ngidih. Ada liak. Liak to sing jelék. Oh, iya. Tergantung dari raga. Bagaimana caranya kita menjadi seorang manusia harus mempunyai sifat-sifat yang positif. Oh, harus jelas sifat positif. Oh, liak ada, léak ada. Oh, ini ada. Léak. Liak, eh? Yén léak, yén liak to linggih aksara. Tidak ada penunggulan mana madan linggih aksara. Itu raga tidak mau dulu ngajak anak makan ada, musada. Tidak ada mau dulu ngajak anak, ada sakit, tidak ada mau dulu, tidak ada mau pada seger. Oh, yang sekali. Oh. Léak. Léak né, patut raga jejahin. Iya. Yén suba raga lénga kén aksara, né patut raga prajin pang sing mara idang raga nyama sugih, gua raga malih muliakan, mulia sifat apa? Iri dengki. Iri dengki. Iri manusa, makané raga jani ngidang anak sang mayatnya, pang idang raga introspeksi diri, mulang sarira, semeton titiang sareng sami, pang gumanti landuh. Jagat kuwi niki ring wewidangan jagat Wanasari. Nah, iya, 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 iya. Lah, jadi ngiring tangkil kala kepatihan. Mapan raga putus ring Wanasari Agung. Ya. Wah, gumanti menang dari Budi Patih Baskara Permana. Aduh, ya, gitu, ya. Ya. Oh, iya. Wah, ini tangkil. Wah.